Imaziɣen iḥruren. Tamurt taqbaylit, Imaziɣen. Aywa. Twalam-tt-id? Acḥal tecbeḥ drapeau kabyle. Acḥal tecbeḥ drapeau amaziɣ. Eh oui. Ay, ay, ay. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Akka ciṭuḥ kan akkagi ad nqeṣṣer cwiya. Amek ara ḥluɣ, amek ara zhuɣ, mi d-mmektiɣ taqbaylit tettru. Amek ara ḥluɣ, amek ara zhuɣ, mi d-mmektiɣ taqbaylit tettru. Anda yettɛerqriq, txuṣ-itt deg-s, txuṣ-itt deg-s. Targit urgaɣ leɛca, yenɣa-yi ɛawaz. Targit urgaɣ leɛca, yenɣa-yi ɛawaz. Amek ara ttuɣ, amek ara zhuɣ, amek ara ttuɣ, amek ara zhuɣ, mi d-mmektiɣ taqbaylit tettru, mi d-mmektiɣ taqbaylit tettru. Lamba yettreqriqen, lamba yettreqriqen, txuṣ-itt deg-s, txuṣ-itt deg-s. Targit urgaɣ leɛca, yenɣa-yi ɛawaz. Targit urgaɣ leɛca, yenɣa-yi ɛawaz. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan, bɣiɣ kan ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad nehḍer d acu i nesɛa nekni s Iqbayliyen, d acu i d-newwi di temẓi-nneɣ, d acu i ɣ-d-isekkren, d acu i nesɛa d azal, d azamul, d acu i nesɛa ɣlay fell-aneɣ. Teẓram akk nekni s Leqbayel, on est un petit peu différent de toutes les sociétés, neɣ de tous les peuples, akken bɣun ilin. Nesɛa, ad d-nini lɛadat-nneɣ, neɣ akken nettɛici, nesɛa, yerna kan tura ad d-iniɣ, par exemple, yiwen wawal, ad k-iniɣ nekk yiwen d aqbayli, ama n Bgayet, ama n Bumerdas, ama n Burǧ Buɛrariǧ, ama n Sṭif, ama dɣa tura kan i d-issawel yiwen, winna lǧahna Xerraṭa, ama n Bni Wertilan neɣ At Wertilan, ama Tubiret, lukan ad d-iniɣ lesfenǧ, yeẓra. Lukan ad d-iniɣ aɣrum uquran, yeẓra. Lukan ad d-iniɣ aqerdun, yeẓra d acu-t. Lukan ad d-iniɣ lexfaf n lesfenǧ, neɣ aḥeddur, neɣ tiɣrifin, neɣ ad d-iniɣ meḥsub, surtout, ad teẓrem belli akken nebɣu nembaɛad, si zik ur nesɛi ara akken i meḥsub, la télévision, la portable, la acu, mais nxeddem leḥwayeǧ kif kif-aɣ akk, nxeddem-itent deg yiwen ubrid, s wacu nettemsefham, xas akken nembaɛad, xas akken, Xas akken meḥsub ur nesɛi ara aynat, ur nesɛi ara, amek ad d-iniɣ, les médias neɣ ttawil usiweḍ belli yemma tessewway aɣrum uquran, hada amek i txeddem, atta la recette. Ad txeẓẓreḍ par exemple Iṛumyen, quelqu'un qui fait une recette, neɣ les Allemands, neɣ acu, une recette ama di lmakla, ama di lḥaǧa, lukan mačči d les médias, tili ur ttawḍen ara. Nekkni mebla les médias, kulci yettaweḍ, ẓran akk amek i ssewwayen aɣrum uquran, ẓran akk d acu d aqerdun, ẓran akk d acu d aɣrum n temtunt, ẓran akk d acu. Kra n Uqbayli ad temlileḍ ad tqeṣṣreḍ yid-s, yeẓra d acu, yeẓra acu d kuskus, yeẓra acu d seksu, yeẓra acu d taɣeddiwt, yeẓra acu d taga, yeẓra acu, voilà. Wagi d yiwet n lḥaǧa kan, ad d-smektiɣ belli Aqbayli yesɛa, donc, Aqbayli yesɛa tidet, yesɛa aṭas n leḥwayeǧ. Ad ṭṭfeɣ kan yiwet n lḥaǧa, par exemple, teẓram akk ccɣel-agi, nxeddem takuzint i s-neqqar, neɣ kul yiwen amek i s-yeqqar, anda nettceɛɛel times, nesseḥmuy, nesɛa akk une cheminée spéciale, tettwaxdem s wakal. Ur ẓriɣ ara ma llan wid i d-yecfan, nekkini cfiɣ-d mliḥ mliḥ, nesɛa-tt, nettɣima akkagi rrif n cheminée-agi nexdem akka s wakal, ad tleḥḥu, ad tzehher, ad nettwali, u ad tilint temɣarin akkagi ḥekkunt-d, neɣ ad tesleḍ i baba-k d yemma-k heddren, ttqeṣṣiren. C'était vraiment un plaisir. Nesɛa diɣen takit kra n lecɣal nniḍen, akkagi, par exemple, ma qqiment tlawin, anwa ur d-necfi ara, ma teqqim yemma-k d yessetma-k, neɣ d abɛaḍ n tǧiratin akka, ad tfettel seksu ad ttqeṣṣirent. Anwa ur neẓra, anwa ur necfi ara i ccɣel-agi, leftil n seksu. Bac akken i meḥsub ad d-smektiɣ kan Iqbayliyen belli aṭas n leḥwayeǧ i nesɛa, ur ilaq ara ad ten-nettu, ur ilaq ara ad ruḥen. Wigi ifen aṭas, aṭas lɛadat n medden, ifen aṭas, aṭas leḥwayeǧ. Teẓram akk diɣen takit, par exemple, lɣellat i nesɛa ama deg uqwir, ama di lḥara, ama di lexla. Nesɛa akk lɣellat, attan lɣellat i nseɛɛu, nesɛu lexrif, nesɛu tiẓurin, lexrif aberkan, lexrif acebḥan, nesɛu akermus. Donc, anwa meḥsub ur d-necfi ara i tagi, anwa ur d-nettmenni ara ccɣel-agi, ad tili temɛict-nni, ad d-tuɣal, nečča, neswa, nerwa, xas akkenni on était pauvre di Facebook, on n'avait pas de Facebook, on n'avait pas de véhicule, on n'avait pas aṭas, aṭas n leḥwayeǧ ur nesɛi ara. Meɛna nesɛa ccɣel-agi, nesɛa annect-agi, d ayen meḥsub ur yezmir ara ad t-yettu lɛebd. Anwa ur d-necfi ara diɣen takit, tettwalim akk yemma-twen mi ara teṭṭummu s umezzir. Wigi qqaren-as amezzir, ṭṭummun yes di lḥara, deg yexxamen, di berra, ṭṭummun yes deg yexxamen amezzir. Anwa ur d-necfi ara akk i ccɣel-agi, wid ur necfi ara, wid ur nessin ara, lufan ad tissinem. Lufan ad tissinem akk lecɣal-agi. Diɣen takit ad nuɣal ar yiwet n lḥaǧa nniḍen, imi d-hedreɣ ɣef lesfenǧ, kul yiwen amek i t-issewway, ha-t-an lesfenǧ ay atmaten. Ẓriɣ belli aṭas ara iḍemɛen, surtout de ma génération, aṭas ara iḍemɛen lesfenǧ. Xas akka yella di Paris, llan wid ixeddmen, mais mačči am winna ara d-texdem temɣart-nni n yemma-k neɣ temɣart n setti-k, neɣ tislatin i tesɛa temɣart. Voilà. Diɣen takit, ad nuɣal ar yiwet n lḥaǧa, tessnem akk aɣrum n temtunt, yettewway akka daxel uḍajin. Ha-t-an uɣrum n temtunt ay atmaten. Ẓriɣ aṭas umi ad d-iffeɣ ufwad, tani ifelfel aqerḥan rrif-s kan. Ay agad Rebbi, a wi yewten akka taqrist n uɣrum n temtunt, ad s-yernu tifelfelt taqerḥant. Ad as-degdeg. Alors, diɣen takit anwa ur d-necfi ara, umi neqqar nnafex, mi ara yecɛel akkenni, nnafex-agi, daxel ṭerbut, ifelfel, ṭumaṭic, hata, ad teqqimeḍ, ad teččeḍ, yif restaurant-nni, winat. Voilà, anwa ur d-necfi ara, diɣen umi neqqar taxsayt. Taxsayt-agi, Mechuṛet mliḥ, mliḥ ar ɣur-neɣ. Alors, yella leqlum-agi, iferrawen-agi, leqlum i sen-qqaren, ttekksen-ten-id. Dɣa aṣḥab Lǧemɛa n Sariǧ, ils sont spécialisés di leqlum. Aṭas ahat n wiyaḍ i d-itekksen leqlum-agi, setten-t. Taxsayt, attan, llant taqlaluct, llan wid s-iqqaren taqlaluct, llan wid s-iqqaren taxsayt, kul yiwen amek. Taqlaluct neɣ tafeqluct, waqil, kul yiwen amek i s-yeqqar. Vraiment, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Ad s-iniɣ kan i wagi d-ixedmen akk ccɣel-agi, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt tameqqraḥant, a gma, imi i tgardiḍ akk annect-agi. Teẓram akk diɣen takit, nekni, mara, teẓram akk, mara zlun lɛid, ttaǧǧan ayen umi qqar aksum uqeddid. Aqeddid, setten-t, ssufɣen-t-id di tɛacurt. Donc, d aksum n ikerri, ttarran-as lmelḥ, ttɛelliqen-t, qqaren-as aqeddid. Aqeddid-agi, di tɛacurt, ttekksen-t-id, setten-t lɣaci, la conservation kabyle. Amek i ttkonservin s lmelḥ, ad yeqqim ad t-ɛelqen, d asdegdeg. Diɣen takit, anwa ur necfi ara, ifelfel azeggaɣ neɣ lebṣel, nettɛelliq-it akk akkagi. Ama d lebṣel, ama d ifelfel azeggaɣ, ttɛelliqen-t akk deg yexxamen. Ha-t-an ay atmaten. Voilà, ad d-nernu lɛaddat akk n Leqbayel. Ad nuɣal ad neggez ar yiwet lḥaǧa nniḍen, ahat tesɛam-tt irkelli. Anwa ur nesɛi ara aɣyul di tmurt taqbaylit? La plupart deg-neɣ nesɛa aɣyul. Aɣyul d acu i yesɛa, yettɛebbi uɣyul? D acwari, atan ucwari, win ur nessin ara acwari. Acwari-agi, ha-t-an. Donc, tella tbarda, yella ucwari, neɣ tella tbarda, llant tneqqalin. Ha-t-an ay atmaten. Alors, anwa diɣen takit ur d-nugim ara aman, mačči di ṛṛubini. La plupart deg-neɣ lweqt-nni ṛṛubini-agi ur tt-nessin ara, neɣ nesɛa-tt kan di tala, leɛwanṣer leḥḥun, tala tleḥḥu, jamais yella ṛṛubini, aman agugu, zgan leḥḥun, jour et nuit, H24. Armi d asmi d-wwḍen iɛerbuben i netteɣlaq ṛṛubini, bac ad ttawin nutni aman, nekni, zeɛma le gaspillage, netta ayen i d-yefka Rebbi, d akal n Rebbi, fkan-t-id Rebbi, ad yuɣal ar Rebbi. Deg wasmi netteɣlaq ṛṛubini, ulac aman. Asmi leḥḥun leɛwanṣer, leḥḥun agugu, toujours llan waman. Deg wasmi i ɣ-sḥefḍen ɣlaq ṛṛubini, ma ulac ad tgaspiyeḍ, eh ben voilà, il y aura plus d'eau. Alors, anwa ur d-necfi ara, anwa ur d-nugim ara, umi teqqarem lbir. Nekni neqqar-as lbir, lbir, lbir-agi, nekkini ad d-mmektiɣ kan yiwet lḥaǧa, lbir am wagi iḍeggren Dihiya, iɛerbuben. Bac ad ken-id-smektiɣ, iɛerbuben ḍeggren-tt ar lbir leɛṭer. Lbir leɛṭer-agi ḍeggren-tt bac akkenni ur ttessen ara medden deg-s aman. Finalement, kra n win ad d-yawḍen ar dinna, d leɛṭer i yettraḥ umkan-nni, mačči d amurḍus. Donc, d ayen i s-semman Bir Leɛṭer, anda akka iḍeggren Dihiya asmi s-gezmen aqerru, wwin-t la Syrie. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, tikwatin, tikwat, takwat, tagi d takwat. Takwat, attan tyaziḍt daxel, llan ixxamen iqbayliyen sɛan takwat, attan tekwat, attan ay atmaten. Voilà. Aṭas ahat, mi ara d-rreɣ akka ciṭuḥ tarwiḥt ɣef yiwet lḥaǧa nniḍen, s wacu d-iqeṭṭu wergaz neɣ umsewwaq n wexxam neɣ ccaf n wexxam, iqeṭṭu-d s uḍellaɛ. Atan uḍellaɛ, aḍellaɛ-agi, diɣen takit, ça nous a marqué, d lḥaǧa, wagi qqaren-as, isem-is akkenni? Ttuɣ-t. Rrafya waqila, rrafya, xedmen-tt s rrafya. Rrafya, akked, wellah ma cfiɣ ay atmaten, ẓriɣ rrafya d tagi akka yeddawaren akka les couleurs-agi. Ma d winna nniḍen xeddmen-t, ttekksen-t-id, ttawin-t-id deg wasif, xeddmen-t, amek i s-qqaren, ttuɣ, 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 ttuɣ ay atmaten. Win i t-issnen, ad t-id-imarki. Anwa ur nesseḥma ara i texxamt-is de les gens de mon âge, bien sûr, ḥaca ugaden imerkantiyen ahat, anwa ur nesseḥma ara s yirrij, anwa umi ur d-tewwi ara yemma-s ciṭuḥ n yirrij ar texxamt-is, neɣ ar texxamt i tcerkeḍ ama kečč d wayetma-k neɣ kečč d yessetma-k, ad wen-d-tawi yemma-twen irrij, ad wen-tini ad ken-teddel akk, ad wen-tini ṭṭset tura, ad wen-tecɛel akk irrij deg winat, di nnafex, ad wen-texdem irrij bac akken ad tesseḥmum, ad teḥmu texxamt, u bac ad teṭṭsem à l'aise. Daɣen taki teẓram akk, akken i d-nniɣ, ɣef uɣrum n temtunt, ha-t-an amek yettewway, yettewway ɣef snat leǧwayeh. Donc, win akken irebḥen ass-a ad yuɣal pauvre azekka, neɣ ad s-ikemmel Ṛebbi, ma teqleb akkenni teswiɛt, am teḥnunt n weɣrum i qqaren, ass-a inek, azekka inu. Ad nuɣal ar yiwet n lḥaǧa diɣen takit, anwa ur neḥdir ara i tyerza neɣ i lmakla akka di lexla, ahan atna d izgaren s uzaglu, win qqaren-as azaglu, win yeṭṭfen izgaren-inna, wigi atna ad as-setten di terbut, ad as-setten seksu s tɣenǧawin n wesɣar. D ayen yelhan, d ayen yessefraḥen ay atmaten. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa akk i tḥemmlem rkul, anta umi ur tessewway ara yemma-s aɣrum uquran? Nekkini, win akken umi ur tessewway ara yemma-s aɣrum uquran, nekkini mačči d aqbayli, nekkini mačči d gma win. Nekkini gma mačči d winna isewwayen lmunuxiyya. Gma d win akkenni umi tessewway yemma-s aɣrum uquran. Acḥal yelha uɣrum uquran-agi, ama s zzit, ama s iniɣman, ama s ttmer, ama s wayen i k-iɛeǧben. Ama s lkas uyefki n tfunast, ama s lkas uyefki n tpuciṭ. Zik-nni ur nesɛi ara akk lecɣal-agi, tayefki n tpuciṭ-agi. Ama d s uyefki n taɣaṭ, anwa ur nečči ara aɣrum uquran? Yerna, wigi umi qqaren l'aliment de guerre. Ad teččeḍ taqrast-inna, ad tzemreḍ ad teqqimeḍ 3 jours ur tettetteḍ ara. C'est l'aliment de guerre, i s-qqaren. Ad teččeḍ taqrast, yiwet teqrast kan akka, yiwet tagi, ad s-ternuḍ sin iḥbuben, ad ten-tessegiḍ i zzit uzemmur, lɛaẓma 3 jours, ma tmennaḍ-d lmakla. Yeččur aɛelliḍ, yeččur aɛebbuḍ. Voilà, diɣen takit, ad d-nernu yiwet lḥaǧa, anwa ur nečči ara seksu di tasilt? Tagi ur ẓriɣ ara amek i s-qqaren akkenni s teqbaylit, xaṭer tagi tettwaxdem s ufexxar. Ce n'est qu'après i d-tewweḍ, c'est-à-dire tagi tura, kif kif, tesɛa meqful, neɣ amek yiwen akken ad tt-id-dawaren akken, akken ad tt-tdewreḍ, ad tt-tqefleḍ. Ha-t-an. Voilà, déjà, ma tesraḥayeḍ kan i rragu-nni, ma yettewway, teččiḍ, teswiḍ, terwiḍ. Alors, diɣen takit, ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa kan akka d tamecṭuḥt, ur ilaq ara ad tt-nettu. Une vraiment importante. Diɣen takit, anwa ur nqedder ara tiqermin, akkagi s tiẓẓal, neɣ s ufḍis, neɣ s tqabact, bac akkenni ad isɛeddi ccetwa s tqecrin, tiqecrin i s-qqaren, kul ma ad d-tekkseḍ akka yiwet dagi, tiqcert i s-neqqar, ama s tqabact, ama s ufḍis, s tiẓẓal-nni, ad terreḍ s ufella, ad tekkateḍ s ufḍis. Anwa ur neḥdir ara i tigi, neɣ anwa ur nexdim ara ccɣel-agi? Ay atmaten, agi, vraiment nniɣ taqbaylit, taqbaylit tesɛa aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Win ara yettun taqbaylit. Anwa, diɣen takit, ur nessin ara umi qqaren aɛecciw? Aɛecciw-agi xeddmen-t akk medden di lexla. Sɛan akk medden aɛecciw. Aɛecciw-agi xeddmen-t di lexla, ttaǧǧan deg-s lmal, ttaǧǧan deg-s lmateryal, ttaǧǧan deg-s aṭas n leḥwayeǧ. Diɣ ma truḥeḍ ɣer lexla, ad teqqimeḍ, ad testeɛfuḍ, ma d ageffur ad teddariḍ, i qqaren-as aɛecciw. C'est un plaisir, c'est un plaisir. Daymi qqaren axxam, teẓram akk belli la maison, La maison, isem-is, zik-nni qqaren-as un dolmen. Un dolmen. Donc, le dolmen-agi, il a été créé par un berbère. D aberber i d-ixelqen axxam, i d-yebnan axxam. D acu, comme nekkni, on est un peuple opprimé, un peuple écrasé par les Arabes, umi neqqar yyaw, merḥba yis-wen, umi nettak tuyat-nneɣ, wwet ay Aɛrab, iyya ečč-iyi ay Aɛrab, iyya kcem-d s axxam-iw ay Aɛrab, nuɣal d yir lɛibad, nuɣal d ineggura di kullec. Alors que axxam, c'est une création d'un berbère. Ruḥet ar dictionnaire, ruḥet ar Google, in-as dolmen, dolmen, qu'est-ce que c'est qu'un dolmen ? Ad k-yini, c'était la première maison de l'homme créée par un berbère. Voilà. Alors, aruci da, aruci sufella, netta ad yezdeɣ swadda. Atan, ay atmaten, d asmekti, neɣ akken i wen-yeɛǧeb, ḥesbet-tt. Iqerriḥ lḥal mi ara nettu akk lɛadat am tigi, nelluẓ, nedyaq, yenɣa-yaɣ usemmiḍ. Lameɛna, xas akkenni, mi ara twaliḍ aɛlaw am wagi, qqaren aɛlawen, aɛlaw, d tilawin i t-iẓeṭṭen s iqerdacen, s wulman, d tilawin akk i iẓeṭṭen ccɣel-agi. Atan akkinna ucbayli, attan tsebbalt, atan ceɛlen dagi times daɣen, dagi sseḥmuyen. Atan, mais ce qui nous intéresse d aɛlaw. Aɛlaw-agi yettedder yes, ẓẓay, ẓẓay mliḥ. D axeṣṣar. Aya ma d-iɛeddi usemmiḍ. Impossible. Voilà, ay atmaten. Ur ẓriɣ ara, xaṭer yella wi d-issawlen niqal, ad ẓreɣ. Wi d-issawlen ahat yella wacu ad d-yernu. Donc, voilà. Niqal nɛas ahat yella wi, xaṭer il y a quelqu'un qui m'a appelé tout à l'heure. Ẓer, yeɛni, yella wacu yebɣa ad d-yini. Voilà, donc ad d-iniɣ kan Iqbayliyen, atan ihi tesɛam aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i d-tesnulfam. Lukan wagi akk d lbaraka, d acu ilaq d nekkni ad ten-améliorer, mačči d aɛan, d anɛan, d anda nniḍen, d ayen akk i nexdem, ayen akk i d-nesnulfa, il va être amélioré. Ama d lkanun-nni, il va être amélioré, ama mačči d aɛan, d anɛan d wiyaḍ, bac ad nerkeḍ akk ayen nesɛa nekkni, xaṭer ayen nesɛa akk, isbedd-aɣ-d d irgazen, isbedd, yefka-aɣ-d lefhama, yefka-aɣ-d tiḥerci, yessaweḍ-aɣ-d ar Fransa. D annect-agi akk i ɣ-d-yessawḍen ar tmura n medden, yefka-aɣ-d aṭas n leḥwayeǧ. Donc, ad d-iniɣ, ya cebbuṭ, ulac lbuṭ. Ya cebbuṭ, ulac lbuṭ. Voilà, vive la Kabylie, libre, indépendante. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.